Natuldukan na ang labis sarong dekadang pagtatago sa lake kan sarong lalaki na may patong-patong na kaso makalihis na madakop kan otoridad sa Taytay, Rizal alas 5 nin hapong kaining Lunes, Setyembre 16. Pigbisto ang suspect na si alias Joe, 43 anyos, may agum sarong construction worker as an residente kan barangay Anuling sa Kamalig, Albay. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Marley Gregasin, ang tagapagtaram kan Kamalig Municipal Police Station, dain na nagibo pang makadulag kan suspect kan mga corner sa pagrerentahan kaining residensya sa barangay Muzon sa nasambit na lugar kan pinagsararong puwersa kan Kamalig Municipal Police Station sa pakikipagtabangan kan Taytay Municipal Police Station, Rizal Police Provincial Office, Police Regional Office 4A, Provincial Intervention Unit Rizal, RID PRO 4A, PIT Rizal Regional Intervention Unit 4A, PHPT Rizal, Albay Provincial Intervention Unit as in Police Regional Office 5. Matrayon pong naaresto ang suspect sa kusugkan mandamiento de aresto para sa 3 counts of forcible abduction with rape, murder, attempted murder, 2 kaso ng carnapping as in 2 kaso ng qualified robbery. Siguro napapailing mi din sa mga tao na saro sa mga kriminal or maraot na elemento na dakop mina and dako lang man ini sa inda na ibig sabihin, secure na sinda naman din na maglakaw-lakaw or na susarong kriminal o nasa laog kang kulungan. Dapat mabawasan ang sa indang pangamba, nabawasan na sumaraot na elemento na yaon sa luwas. Makalisang pagkakadakop, binasahan man si alias Joe kan sa iyang mga diretsos bilang akusado, asin pigdara sa ospital asin pigpa sa irarom sa physical asin medical examination. Nakakulong na sa Kamalig Municipal Police Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue.